Juís na'in haat ne'ebé hetan suspensaun husi Konsellu Superiór Majistratura Judisiál aplika hotu ba vaga Supremu Tribunál Justisa. Iha fulan kotuk ne'e Konsellu Superiór Majistratura Judisiál hasai desizaun ida aplika suspensaun ba juís na'in haat iha Tribunál Rekursu, hanesan Juís Deolindo dos Santos, Juíza Jacinta Correia, Juís Duarte Tilman no Juíza Natércia Gusmão. No tuir informasaun katak, vaga Juís Supremu Tribunál Justisa no Tribunál Rekursu ne'ebé Komisaun Rekrutamentu anunsia ba públiku iha loron 1 fulan Jullu ne'e, juís na'in haat ne'ebé hetan suspensaun ne'e, na'in rua maka aplika ba vaga refere. Maibé Prezidente Komisaun Rekrutamentu Avelino Coelho da Silva hateten, juís na'in haat ne'ebé hetan suspensaun ne'e aplika mós ba iha vaga Supremu Tribunál Justisa nian. Sira hetan suspensaun iha kargu atu hala'o servisu, maibé ne'e la'ós komisaun nia kompeténsia, ne'e Konsellu Superiór Majistratura Judisiál nia kompeténsia atu tau matan ba profisionalizmu, ba hotu-hotu, promosaun, juís sira hotu nian. Komisaun ne'e mosu atu loke de'it konkursu. Maibé sira na'in haat ne'e iha direitu hanesan juís. Entaun sira na'in haat mós tuir konkursu. Pois, imi bá haree iha lista sira mós parese aptu atu bá faze ezame eskritu. Entaun sira tuir, la'ós labele tuir, tuir. Ne'e direitu. Tanba suspensaun ne'e suspende lei. Atu haree prosesu administrativu, prosesu sira-ne'e, kale. Ne'e ke sei prevalese hela prinsípiu ida presunção da inocência. Portantu, sira prosesu administrativu la, mas direitu ne'e nafatin. Agora sira tuir konkursu, sira agora hakat ba ezame eskritu. Juís na'in haat ne'ebé hetan suspensaun katak bazeia ba keixa anónima ne'ebé Konsellu Superiór Majistratura Judisiál simu. Entre juís na'in haat ne'e, Juíza Natércia Gusmão mak hetan suspensaun husi funsaun no lakon vensimentu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.